Paddy Chase an sin. Sin an àite ùr, cha robh. 'S e, sin an àite a thàinig an ùr. 'S e. Cha b' e sin a' chiad àite a thàinig a dh'aithneachd mise idir. Cha deach, bha buildings air a' front. Agus bha tàrnaigeadh ann. Agus far am biodh iad a' cur a-mach na clòitean. Deilbh. Agus far am biodh iad a' cur a-mach na clòitean. Is an ann sin a bha thusa ag obair an uair seo? Cha b' ann. Bha mise a' clipeadh oirnn na clòitean. Ò, an ann a' clipeadh a bha thu an uair seo? Tha an dealbh ann a shin. Sin am fad a robh mise nuair a thòisich mi ag obair, ach tha sin eadar-dhealaichte an-diugh, chan eil e mar sin an-diugh ann. Nuair a bha an clò aig na breabadairean, nuair a bhiodh iad a' cur a' spàl a-steach, bha iad a' fàgail snàithlean an oir a' chlò. 'S dh'fheumadh sinne an oir sin a ghearradh dheth le siosar, gus am biodh an clò tidy. Agus cuideachd nam biodh na tàrnadairean, nam biodh iad a' call sam bith fhèin às a' chlò, tron a' chlò, dh'fheumadh sinne sin a ghearradh 's a thidygeadh cuideachd. Sin am Malina, do phiuthar. Mo phiuthar. 'S a' dèanamh, 's a' dèanamh 's a' dèanamh. Banntrach Iain Fhluic. Agus 's e a' dèanamh Chòin Bhig a tha sin. Nuair a thàinig mise an seo, bha sia no seachd againn a' tàrnaigeadh. Seo na clòitean air a' ghluasad, single wood. Single wood. Agus 's e iad a bh' ann an uair sin. 'S dòcha gum biodh iad uaireannan ri snàithlean a chur ann an clò bho cheann gu ceann, 's bheireadh sin 8 uairean a thìde. 'S e uair a thìde bha còir againn a thoirt, well, clò. Ri clò. Ri clò. Trì chairteil na h-uarach gu uair a thìde. 'S ma bha thu a' toirt barrachd air uair a thìde, bha iad a' cur Dh'fheumadh iad rud a phàigheadh. Dh'fheumadh na breabadairean rud a phàigheadh. Sin a-nis a' dèanamh a-rithist a' tàrnaigeadh, seall na snàithlean reamhar ann a shin. Bhiodh sinn an uair sin, bhiodh sinn a' cleachdadh a-steach, 's cleachdadh a-mach. Agus ged a bhiodh tu late, 's dòcha nach deach càil a chantainn riut. Agus tha, 's dòcha uaireannan eile nam biodh iad ann an droch thriomaidh, gun deigheadh rud a chumail bhuat, cairteal na h-uarach no rud air choreigin. Nan cainnteadh tu a-staigh, bhiodh fhios aca an uair sin gun robh thu late a' dol a chadal no gun robh thu an àiteigin an oidhche roimhe sin.